Do om Stadtbandenbüro, Nobbes am Apparat. Ach, do bes et. Ich han mer schon gedaach, einer well uns buche. Wat gitt et? Wo hängs de eröm? Ah, em Strandclub. Un morge? Disco. Do häs et god. Nemm mich met. Nä, wat heiß hee nä? Wat? Mir sin nominiert? Nominiert? Wat es dat dann? Un för wat? Un vun wäm? Ach, die Schlepper. Un wie heiß dat? Cold Water Challenge? Wat es dat dann? Dat han ich jo noch nie gehoot. Do weiß et doch nit. Ach, die andere Köpp, die sin all en Urlaub. Do weiß jo, einer muss em Büro setze, ne? Un do, wells do mer hellefe? Nä, och nit. Jo. Dann maach et god. Tschüss. Cold Water Challenge. Wat es dat dann? Google. Englisch, Kölsch. Cold es kald. Water es Wasser. Un Challenge? Herausforderung, Wettbewerb. Wat künnt dat dann sin? Un hee? Dä Reichmann wor och leider och nit do. Wat maache mer dann jetz? Wat maache mer jetz? Ich han et. Ich han et. Cold Water Challenge. Dat wor die Domstadtbande. Wir bedanken uns bei den Schleppern für diese wunderbare Nominierung. Und wir nominieren, Achtung, Wortspiel, die Domstadtbande nominiert die Domhätzjer, Achtung, Wortspiel aus, Angela Krüll und die Präsidenten un su es der Hätz. Und sollte einer von euch dreien die Herausforderung nicht annehmen, wir freuen uns über eine fette Spende an Himmel und Ääd. Maht et god!